Demek, bütün bu yırlar, bütün bu klipler medeniyetniñ bir büyük salmaqlı parçasıdır, öylemi, aqız? Elbette, doğru Edip aytasıñ ve şunı da hatırlamağa ister edik, ürmetli teleseyirciler, bugün Rusiyede medeniyet ile oğraşqan adamlarnıñ zenaat bayramıdır. Elbette ki, biz can yürekten er kezni hayırlayıq ve şu cümleden şimdi sizler içün memnüniyet ile nevbetteki musafirimizni taqdim etmege azırmız. Bu adam yarımadamızda işte olayatqan, keçken ve niyetlenilgen bütün medeniy merasimlerinden haberdardır. Bu adam medeniyet, medeniyet saasını mına pek yahşı bile. Mına siz kendi eviñizni ne qadar yahşı bilesiñiz, o da işte Qırımdaki medeniyetni da o qadar yahşı bile. Demek, al-azırda bizim işte studiyamızda Qırım Cumhuriyetiniñ medeniy medeniyet naziriniñ muavini, İşte, pek güzel bir vatandaşımız ve meraqlı bir insan, İsmet ağa Zaatov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, sağ oluñ, qardaşım, sağ oluñ. Bayramıñız hayırlı olsun. Alla razı olsun, epimizge hayırlı olsun. Çoq güzel. İsmet ağa, asılında sabañıznı nasıl başlaysıñız? Bir de bir sırlarıñız barmı? Gimnastikadan, 25 daqqa gimnastika, soñ Qave içmeyim sabahtan. Siziñ adetleriñiz bozam ğaliba. Suv, balnen suv içem. E, pek faydalı bir şeydir, elbette. Soñ cılap botqası. Elbette. Ondan soñ işke ketemiz işte. Ne de güzel. Demek, köresiñmi, medeniyet ile oğraşqan adam kendi sabanı çoq böyle Medeniyetli bir Elbette, çoq edepli bir şekilde başlay. İsmet ağa, al-azırda... Ha, bağışlañız, daa bir şey unuttım. Ebet. Elbette. Televizornı köçüremen, sizni qarayman işte. Eñ esası. Ne de güzel. Millet kanalını qaram, sizni. Çoq sağ ol. Ne de güzel. İsmet ağa, bugün işte siziñ zenaatıñız içün, siziñ zenaatdaşlarıñız içün çoq emiyetli bir kündir. Ebet. Ve zanımca, işte siziñ işiñizge qıymet kese bilgen adamlar içün Bu kün de sade degil. Bu künü, işte, siziñ işiñizge daa bir kere nazar, işte, atmağa bir sebeptir. Meselâ, baar, baar mevsimi keleyata, endi baarniñ yavaş-yavaş ortası mına aman-aman kelmekte. Ve, elbette, baar, bu medeniyetniñ canlanğan bir devridir, bir mevsimidir. İşte, al-azırda bizim yarımadamızda Nasıldır büyük bir medeniy merasimlerniñ planlaştırılması beklenile. Aslında, Edip bey, medeniyet bizim yaşayışımızda mevsimge qaramay işte, baarım, yazım, qışım, küzüm, o devamlı bütün yıl boyunca içimizde olmaq kerek, yanımızda olmaq kerek, ayatımızda olmaq kerek. Ayat, yaşayış devam ete. Baarde, ebet, bilesiñiz, bizim halqnıñ, meselâ, adetleri üzre, bizim eski milliy bayramlarımız, Navrez bayramı, yani keçip ketti endi. Ögümizde, inşallah, Hıdırlez bayramı bekley bizni, büyük bayramımız. Demek, daa, bilesiz, devlet bayramları bar. Bu Ekinci cian muarebesinde Zafer bayramı, Birinci mayıs bayramı bar. Ebet. Ve çoq-çoq da bayramları bar işte. Elbette. Onıñ içün bayramlar bitmey işte, devam ete. Amma bizim medeniy, medeniy yaşayışımızda, meselâ, bizim nazirligimizden esaslandırğan bir konkurs keçe şimdi. Vatan, sağa, bu, rusça Tebe moya Rodina, Vatan, bu saña demek. Er kes iştirak ete. Şimdi bütün rayonlarda keçti. Şimdi yarı finallar başladı. Er bir beş rayondan, şeerlerden bir merkez biz seçtik, anda keçiremiz, meselâ. Bu mektep talebeleri arasındamı bu? Üç yaşından 16 yaşına qadar. E, böyle. Ve inşallah finalı on sekizinci aprel künü bizim muzıka teatrında olacaq, canlı yayında. Eñ istidatlı balalar anda iştirak etecekler. Ya bu balaçıqlar nasıldır istidatlarını köstereler? Yırlaylarmı, oynaylarmı, şiir? Oynaylar, yırlaylar, şiir oquylar, Resimlerni çizeler. Resimler çizeler, başqa el iş, el sanatlarından bir şey işler yapalar. Çeşit-çeşit saalarda işte sanatın. Meselâ, daa bir şey qayd etmek isteyim, işte, men bek, belkim, siz körmegensizdir, yaqınlarda bizim muzıkal teatrde eski bizim namlı. Meşur Haytarma ansambliniñ kontserti olıp keçti. Ziyaret ettik. Haberimiz bar. Quvanam işte, nasıl olsa da bugünki şaraitqa köre güzel bir programma yarattılar. Taze bir levhalar kördik. Men bıltır yaz künü Qırım ansamblini, Haytarma ansamblini, teatrimizniñ horeograflarını toplap dedim, Sayğılı arqadaşlar, siz bizim, biz qırımtatarmız, epimiz bizim Tarihimizden añlaysıñız. Tarihimiz ne edi? Meselâ, biz pomidorcılarnıñ torunları degilmiz, birinciden dedim. Ebet. Bizim tarihte, bizim tarihimiz zaferlernen bağlı ve tikilgen bir tarihtır. Oyunlarda güzel oyunlarımız, amma olar episi deyim, Yalta turizm qılavuzları, on doquzıncı asırnıñ qılavuzlarını em em kiyimlerini aks ete, Em oyunlarını da, meselâ, olar, bilesiz, gezdire ediler, işte, eglendire ediler adamların Yaltada. Bizim tekrar tarihke kiriñiz, dedim. Em kıyafetlerimizni tekrar yañı köznen baqıñız. Em, elbette, bizim dedelerimiz, qartbabalarımız bu yeñişler diye ulaşqansın. Elbette, o, quvana ediler, oynay ediler. Nasıl oynağanlarını endi sizge, siz tüşünip Baqmaq kereksiñiz, böyle bir yañı bir oyunlar yaratıñız, dedim. Remzi apte sağ olsun, Remzi Bakal, o başladı, şimdi o başladı, şimdi top o başqa horeograflarnıñ futbol saasınıñ yarımsında işte. O bekleyim olardan da. Sağ olsun Remzi apte, bilesiz, o da bizim milletimizde büyük bir vaqia, bu sene bizim canlı efsanemiz Remzi Bakal 90 yaşını toldura. Elbette, bizim bütün halqımızğa büyük bir bir quvanç, quvançtır. Biz onı yahşı bir şey, şekilde, yahşı seviyede keçirmek kerekmiz. Elbette, ne de güzel ki, bağışla kene de, ne de güzel ki, İsmet ağa, al-azırda siziñ maqsadıñız bizim medeniyetimizniñ er taraflam, er taraflama olmasını köstermege. Yani bilgenim kibi, al-azırda Haytarma mına ansambli, mına Keçken öz kontsertinde, ğaliba, uruş avasını bile oynadı ve uruş oyunını kösterdi. Yani bu da bizim tarihımız. Elbette, cenk. Cenk avası. Çünki kerçekten de biz pomidorcılarnıñ nesili degilmiz. Medeniyetimiz pek pek büyüktir, çoq zengindir. Ve Haytarma ansambli bunı daa bir kere tasdıqladı, men belesem. İsbatladı. İsmet bey, bayramıñız aqqında mülkün olsa, laf etmege devam eteyik. Bugün nasıl şekilde o qayd etilecek? Bütün Qırımda mı qayd etilecek? Bayram, bilesiz, Medeniyet hadimleriniñ künü dep adlandırıldı. Böyle bir balaban büyük merasimler bizim içün kelişmey, çünki bizim zenaatımız er kün bayramdır zaten. Biz işnen tasdiqlamaq kerekmiz bayramımıznı, çalışmaq kerekmiz. Medeniyet nazirligi adından, Medeniyet naziri adından çoq-çoq fahriy yarlıqlar imzalandı, imzalandı ve biz olarnı dağıttıq, darqattıq. Bizim sanat ve medeniyet müessiseleri bugün olar er kesge olarnı taqdim etecekler. İnşallah, biz hayırlacaqmız olarğa. Böyle bir büyük bir ayrıca bir eskisinde meselâ bu söz bar, pompeznost. Ondan biz tekrar ayırılmaq isteymiz. İş saasında keçiremiz onı. Men, elbette, bilem, er vaqıt bayramlarnı teşkil etken adamlar içün eñ büyük bayramdır, bu, elbette, raatlıq künüdir. Yoq, eñ büyük bayram, bilesiz, çalışmaq. O, öyle de. Çalışmaq. Belki de bu bayramnen bağlı olğanı içün siz medeniyet hadimlerine bir raatlıq künü berir ediñizmi? Yoq, bermez edim. Doğru. Biz yeter, baqıñ, zaten keç, bu soñ ayı, yañlışmasam, Trehdnevnaya raboçaya nedelya edi bizde, aqay. Üç kün çalışa edik, dört kün ratlana edik. Daa ne qadar mümkün ratlanmağa? Çalışmaq kerek, bir şeyler atmaq kerek. Doğru. Ebet, ebet. Yaşayış keçip kete böyle. Ebet, hususan eger de insan öz işini sevse, onıñ içün iş degil de o, bir avestir. Ebet, ebet. İsmet ağa, mına bizim siyasetçilerimiz, medeniyet saasında çalışqan insanlarımız, qarbaba-qartdedelerimiz medeniyetimiz içün çoq yapalar. Onıñ kelecegi aqqında tüşüneler. Bizim yaşlarımız aslında medeniyetimizge al-azırda nasıl diqqat ayıralar, nasıl emiyet bereler? Fikriñizce? Men sizge böyle bir-eki raqam ketireyim. Biz daa birinci sefer körüşkende men qısqadan aytıp keçken edim. Meselâ, qırımtatarlar bugün Qırım yarımadasında aşağı-yuqarı 250 biñ can, doğrumı, aks eteler. Medeniyet müessiselerinde, cumhuriyet medeniyet müessiselerinde, sanat müessiselerinde, teatrlarda, müzeylerde, meselâ, kütüphanelerde çalışqan qırımtatarlarnıñ çalışqan sayısı proportsional olaraq çoq büyüktir. Çoq büyüktir. Ya aşağı-yuqarı biñge yaqın insan çalışa medeniyet saasında toplam bütün Qırımda. Sayıp baqıñız, meselâ. Çoqtur o. Ve olarnıñ arasında, elbette, yaşlar da çoq, çünki universitetlerin, institutlerini bitireler. Soñ baqmazdan, meselâ, filologmı, meselâ, siziñ televizionda %95 filolog episi. Televizioncı, professional televizioncı yoq, inşallah olacaq. Episi filolog. Ve bizde de bu aynı şey, meselâ, kütüphanelerde çoqusı filologlar çalışa. Demek, yaşlar keleler bizge çalışmağa, seveler bu işni, medeniyetke özüniñ canını ayıralar, hayatını bereler. Çoqlar işte, Allağa şükür. Meselâ, bazıları bar, ebet, olarğa Alla nasıl bir istidat berse, birisi belki yahşı bir para qazanadır, biznesmendir, Alla bersin. Qazansın, medeniyetke yardım etsin işte. Qalğanları medeniyette çalışa işte. Ebet. Elbette, İsmet ağa, al-azırda işte tilnen alâqalı milliy mektepler arasında KVN ötkerilecek. Bu şey aqqında da mümkün olsa, çünki qırımtatar mektepleri arasında KVN. Pek güzel bir fikir, pek yahşı bir bir aruv başlanğıç. Men eki qolumnen destekleyim işte. Nasıl bir, neden bir yardım kerek bolsa, etermiz. Elbette, çoq güzel. O, çünki bu fikir, ebet, o, mekteplerden çıqtı, bizden degil. Amma biz destekleymiz, biz onı yardım etermiz oğa. Elbette, er daim keçe, er daim çoq muvafaqiyetli olıp keçe. İsmet bey, şimdi men bilem ki, çoq vatandaşlarımıznı böyle Han sarayımıznıñ vaziyeti raatsızlay. Bu saasında iş yapılamı ve nasıl bu iştir? Ebet, bu 1970, 1736 senesinden berli bizni raatsızlay. Saraynı yaqılğan soñ, Menih ordusınen bir qaç kere tamir etilgen edi. Selâmet Geray tarafından tamir etilgen edi, Qırım Geray tarafından tamir etilgen edi. Soñ rus çarlıq zamanda atta arhitektor Krasnov iştirak etken edi, tamir etilgen edi. Han sarayımıznıñ, bizim milliy abidemizniñ tamiri bütün Rusiye Federasyon tamir programmasına kirdi, ayrıca, ayrı bir satırnen. Tek şimdi onıñ proyektin, çünki bilesiz, anda bazı bürokratik işlemler bar, proyektin ve ekspertizasını keçmek kerek. Paralar ayırılğan, inşallah, bu neden keçken soñ başlanacaq. Alla versin, inşallah. Ne de güzel. İsmet ağa, adetimiz bar. Adetimiz ise çoq sadedir. Mına, bizge, işte, musafirlikke kelgen, bizler içün vaqıtnı ayırğan er bir musafirimizniñ, işte, teleseyircilerimizge hitap etip, bir de bir şeyler tilemege kibi aqqı bar. Men eminim ki, bugün siziñ zenaat bayramıñızdır. Belki de meslekdeşlerini. Siziñ oynap bereyim, işte. Yoq, çoq isteseñiz, buyurıñ. Yoq, şaqa. Aytacağım, biz, bizim qırımtatar halqı eski bir medeniyetniñ saibidir. Elbette, biz er kezden ziyade medeniyetli olmaq kerekmiz. Çünki bu medeniyet, bizim qırımtatar medeniyeti bu topraqta oluştırıldı, bu topraqta doğdı. Biz o medeniyetniñ inkişafın ve devamın bizge bağlı. Biz talap etmesek, bir kimsege kerekmey. Onıñ içün Biz epimiz, meselâ, yañız Medeniyet nazirligi ya da medeniyette çalışqan erbaplar degil de, epimiz sorumlumız bu meseleden. Ne isteyim er kesge, epimiz medeniyetli olayıq bir kereden ve ekinciden, cumalar, cumalar hayırlı olsun deyim, hayırlı olsun. Sağ oluñız. Çoq güzel, çoq sağ oluñız. Daa bir kere, daa 1000 kere bayramıñız hayırlı olsun, yani Sağ olun. Ve tek muvafaqiyetler. Hepimizge, hepimizge. Çoq sağ olun. Elbette, halqımız çoq medeniyetli olsun, mına siz demleri aytıp keçkeniñizday, ve Medeniyet nazirligi qısmet olsa buna qol tutar ve elinden kelgenini yapar. Bizim vazifemiz işte. Elbette, elbette, siziñ işiñizdir. Çoq sağ oluñız, İsmet ağa. Sağ oluñız. Qısmet olsa daa keliñiz. İnşallah körüşürmiz. Siz pek yahşı bir musafırsıñız, siznen laf etmege de qolay. Doğru. Qısmet olsa, siz bizim, işte, bizim teleseyircilerimizni bugün medeniyet aqqında barem internetke kirip. işte daa ziyadeçik şeylerni oqup çıqmağa bir sebepçi olğansız. Qısmet olsa, inşallah. Çoq sağ oluñız. Edip, şunı da qoşmağa ister edim, menim anam aslında böyle mektepte oquy, sanat mektepte oquy degil de, oca olıp çalışa ve men şimdi onı, elbette ki, hayırlayım bu bayramnen. Faydalana fırsatten, er vaqıt faydalana, utanmayıp, maşallası bar. Daa bir kere çoq sağ oluñız. Çoq zekiy. Çoq sağ oluñız. Demek, qıymetli vatandaşlar, bugün bizim studiyamızda İsmet ağa Zaatov bulunğan edi. O, Qırım Cumhuriyetiniñ medeniyet naziriniñ muavini. Bugün işte, kene de, mına endi ne qadar sefer ayttıq, medeniyet hadiminiñ bayram künüdir. Ve elbette ki, yayınımız ise er kesni hayırlap devam etmekte. Ve şimdi sizler içün Kinoafişa rubrikası olacaq, soñra ise bizge qaytıñız. Eki-üç daqqadan soñ, qısmet olsa, körüşirik.